Kalau pelaku bawa umur, macam mana pula? Budak bawa umur, katakan 16 tahun, dia terbabit sampai ada orang mati. Dia kena juga ke 302 atau 304. Soalan bagus tuh. Di Malaysia, selamat datang ke podcast terbaru kita yang diberi nama Seterusnya. Kenapa nama dia Seterusnya? Sebab bagi kami setiap sejarah, setiap peristiwa tidak pernah berhenti di situ saja. Akan ada kesinambungan dan bab seterusnya. ya, dan seterusnya itu bukan datang dari kami berdua saja. Cerita-cerita itu datang daripada kamu semua, pendengar, penonton, netizen, dari headline berita, isu semasa yang kita hadap. Dan dari sudut undang-undang kita akan borak juga dengan cara santai. Betul tuh Has. Sebab itu kami pilih nama podcast ni Seterusnya by Ken and Has. Sebab cerita ini tidak akan habis. Akan ada sambungan, pengajaran, dan akan jadi sebahagian daripada sejarah. Jadi jangan lupa, setiap episode, tiap topik, apa yang jadi di luar sana, kita akan kupas, kita akan ungkap seterusnya, supaya semua kita boleh faham. Bah, jom kita mulakan episode pertama kita. Topik panas nih, ramai orang tanya. Beza 302 sama 304, apa hukuman dia? Dan kalau pelaku bawa umur, macam mana pula? Jom kita kasih bacaan nih topik. Oke, hari ini kami bukan mau cakap pasal bola. Seperti mana yang kamu dengar tadi, bukan pasal politik, tapi pasal undang-undang yang orang selalu dengar. 302 sama 304. Iya betul. Ramai kali orang cakap, Allah itu masuk 302 sudah tuh. Tapi dia orang pun tidak berapa pasti beza dia. Jadi kita kasih jelas nih kali. Bahas, kok acak-acak loyo-loyo sedikit dulu. Kasih teranglah, apa itu 302 sebenarnya? Oke, sedang cerita. Section 302, kanun keseksaan nih, pasal bunuh orang dengan niat. Maksudnya, memang dia ada plan sudah. Ada niat dari awal, hukuman dia paling berat. Gantung sampai mati. Fuh, sampai gantung. Seram bah dengar. Betul. Contohlah, orang marah sama musuh dia agak bawa pisau, memang niat mau kasih mati. Itu confirm 302. So kalau gaduh secara tiba-tiba, tidak dirancang. Sarang cerita di orang bertumbuk lah begitu. Ada yang tergelincir, terduduk kaki kerusi, tercucuk dalam sampai perut. Terus itu bukan 302 lah kan? Itu bukan 302. Itu section 304. Sebab kan tidak disebabkan kematian terbunuh tanpa niat. Bahasa orang putih, manslaughter. Oh, jadi 304 nih kira nasib malangla juga kan? Bukan niat dia mau bunuh, tapi tindakan tuh bahaya. Sebab boleh menyebabkan kematian juga. Exactly. Contoh, orang masa gaduh terus dorang tolak menolak, ada satu mangsa jatuh tangga. Secara tidak sengaja terus meninggal. Itu 304. Oke, paham. 302 dirancang, 304 pula tidak dirancang ataupun tidak berniat. Bah, kasih kita bagi contoh real sedikit. Katakan saya marah sama orang, saya ambil parang. Saya memang ada niat kasih dia. Itu 302 lah kan? Betul. Tapi kalau main bola, gaduh dalam padang, saya tertolak orang, dia jatuh, kepala kena besi tiang gol, terus mati. Itu 304 lah kan? Iya, itu betul. Sebab kau tidak plan kasih dia, tapi tetap ada akta disebabkan kematian. Bahas, beza hukum dia macam mana pula? 302, tiada jalan lain, gantung sampai mati. Aduh. Tapi 304 ada dua kategori. Pertama, 304 kurungan E, kalau perbuatan itu bahaya, boleh dijangka memang ada kematian, hukuman dia biasanya penjara seumur hidup. Yang kedua, 304 kurungan B, kalau perbuatan itu kurang bahaya, sama juga ada kematian, hukuman dia lebih ringan sedikit lah. So ada pecahan juga rupanya. Bah, kalau orang kalah main Mobile Legends, contoh, dia marah sebab ML, terus dia tumbuk geng dia, kawan dia jatuh pengsan terus meninggal. Confirm itu masuk 304 lah kan, Has? Iya, betul. Itulah, jadi lain kali kalau main, kalau kalah, kau rehat sekejap, pergi makan dulu supaya ada tenaga, baru kau main balik. Buka seluar, skill baru, confirm dia terus tidur. ML? Apa buka seluar? Maksud kau ML? ML, kan? Bukan bah, Mobile Legend bah. Oh, iya kah? Lain kali jangan tumbuk orang, berhenti main game, tutup tuh phone terus. Betul, kalau tidak pasal game pun boleh bawa masuk penjara. Nah, itulah, orang selalu bilang, marah tuh racun, panas baran, seumur hidup menyesal bro. Betul, lagi-lagi kalau terus kena 302, habis hidup. Bahas, nih saya curious sedikit. Kalau budak bawa umur, katakan 16 tahun, dia terbabit sampai ada orang mati. Dia kena juga ke 302 atau 304? Soalan bagus tuh. Di Malaysia, kalau bawa umur, memang undang-undang ada beza sedikit. Ada akta kanak-kanak 2001. Oh, jadi bukan terus kena gantung kah? Kanak-kanak tidak boleh dijatuhkan hukuman mati. Walaupun kes dia serius, macam 302. Biasanya, mahkamah akan tukar penjara seumur hidup, tapi ada akta kanak-kanak seumur hidup tuh maksudnya sampai umur 21 tahun saja dalam tahanan. Lepas tu, dia ada peluang bebas, ikut keadaan. Jadi, walaupun kes berat, budak bawa umur, ada peluang kedua lah. Exactly. Mahkamah selalu tengok faktor umur, latar belakang, dan niat. Kalau 304 pula, bawa umur, biasanya akan dapat hukuman lebih ringan. Mungkin penjara beberapa tahun atau dihantar ke pusat pemulihan akhlak. Ada ruang untuk belajar dari kesilapan, bukan terus tamat kehidupan kan? Iyalah,
Tapi fikir, kalau boleh, janganlah terlebih batas. Sebab trauma dan kesan dia bukan main-main untuk keluarga mangsa dan pelaku. So, senang cerita, 302, bunuh dengan niat, hukuman gantung. Tapi kalau bawah umur, tidak boleh digantung. Hanya di penjara bawa akta kanak-kanak. 304, terbunuh tanpa niat, hukuman penjara. Kalau bawah umur, mahkamah akan kurangkan ikut kes. Oh, begitu. Sekarang kalau orang tanya Beza, senanglah kita jawab, kan? Oke, itu aja podcast kita kali ini. Harap-harap semua yang dengar jadi lebih paham. Iya, jadi jangan suka-suka main emosi. Kalau marah, tarik nafas dulu dalam-dalam. Lepas itu, tahan 5 menit. Weh. Jangan begitu, bah. Bukan 302 lagi tuh. 30 budu, bah tuh. Apa? 307? Bukan 7. Budu, bah. Bah, terima kasih yang sudah tengok video ini. Kita jumpa lagi di episode seterusnya.